Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу, студире Татьяна Раевская. Роскомнадзор пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Енре кӑрлач уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗ тӗлне 167 массӑллӑ информаци хатӗрне регистрациленӗ. Вӗсенчен 122-шӗ пичет кӑларӑмӗ, вӑл шутра 87 хаҫат. Мӗнле пурӑнаҫҫӗ-ха паян район хаҫачӗсем, мӗнле йывӑрлӑхсемпе тӗл пулаҫҫӗ вӗсем? Кун пирки эпир Шупашкар районӗн Тӑван Ен хаҫатӑн тӗп редакторӗпе Татьяна Вашуркинӑпа калаҫӑпӑр. Сывлӑх сунатӑп, Татьяна Геннадьевна. Пултӑр. Татьяна Геннадьевна, паян хаҫат кӑларакансен вулакан патне ҫитме ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ мелсем шырама тивет. Эсир электронлӑ кӑларӑма пысӑк тимлӗх уйӑрни сисӗнет. Вӑл хӑйӗн вулаканне тупри. Чӑн та, интернет анлӑ аталаннӑ тапхӑрта пичет кӑларӑмӗсене йывӑртарах лекет. Вулакансене тивӗҫлӗ информаципе ҫырлахтарма питӗ нумай мелсем шырама тивет. Мӗншӗн тесен халӑх оперативлӑ информаци ыйтать, вулакансем хӑвӑрт илесшӗн информацие. Шел пулин те, пичет кӑларӑмӗ ҫак критерипе тивӗҫтерме пултараймасть, мӗншӗн тесен нумай район хаҫачӗ икшер хут е пӗр хут тухаҫҫӗ эрнере. Ҫакӑнта вара пирӗн сайт, пирӗн сайт, Тӑван Ен сайчӗ пирӗн пулӑшуҫӑ пулса тӑрать. Вӑл информацие оперативлӑ пӗлтерет. Кунне эпир хамӑр сайта ҫиччӗрен кая мар оригиналлӑ хыпар лартатпӑр. Ҫавӑнпа та пичет кӑларӑмӗнче майӗсем нумайрах пулсан эпир унта анлӑрах ҫутатма пултаратпӑр пулсан хыпарӗсене сайтра кӗскен, кӗске вариантне паратпӑр вара. Ҫак меслете эпир сайта йӗркелесе янине пирӗн республика тулашӗнчи ентешсем те питӗ тивӗҫлӗ хакларӗҫ. Час-часах электрон почти ҫине, Тӑван Ен хаҫатӑн электрон почти ҫине тав сӑмахӗсем килеҫҫӗ. Пире питӗ кӑмӑллӑ ҫавсене вулама тата хавхалантарать вӑл пире. Тӑван Ен сайтне ытларах ҫамрӑк ӑру вулать. 25-40 ҫултисем. Пичет кӑларӑмне вара ытларах аслӑрах ҫултисем, 40-рен пуҫласа 85-90 ҫултисем, тӑхӑрвуннӑрисем те вулакансем пур. Татьяна Геннадьевна, ҫапах та тираж хаҫат кӑларакансемшӗн паян тӗп кӑтарту. Тираж пысӑклантӑр тесе эсир мӗнле ӗҫсем туса ирттеретӗр? Пирӗн тӗп тӗллев ӗнтӗ хаҫата вулакансене валли интереслӗрех тӑвасси. Пирӗн паянхи куна илсен Тӑван Ен хаҫатра 30 ытла проект пурнӑҫланать пӗр харӑссӑн. А миҫе ҫын тӑрать сирӗн штатра? Пирӗн штатра ытти район хаҫачӗсенчи пекех 12 ҫын ӗҫлет. 12 ҫын, 30 проект. 30 проект. Вӑл эпир шутласа кӑларнӑ кӑна, унсӑрӑн пуҫне тата пур пуль-ха ӗнтӗ эпир сӑнаманни. Вара эпир обществӑпа политика хаҫачӗ пулнӑ май халӑха политикӑсӑр пуҫне тата ытти енлӗ тӗрлӗ информаципе тивӗҫтерес тесе тӑрӑшатпӑр. Пирӗн проектсем Пуҫлӑх пӗлет проект пурнӑҫланса пырать. Эпир унта ял халӑхне пирӗн пата ҫырса янӑ ҫырусем тӑрӑх йӗркеленӗ проект вӑл. Ял халӑхне хумхантаракан ыйтусене татса пама пулӑшатпӑр. Пуҫлӑх пӗлет проект вӑл пӗр проект. Унсӑр пуҫне тата шкул корреспонденчӗ проект пирӗн пиллӗкмӗш ҫул пурнӑҫланса пырать. Унта пирӗн ҫамрӑк авторсем ҫырса тӑраҫҫӗ. Кӑҫал чӑваш чӗлхи кунӗ умӗн эпир пӗтӗмлетесшӗн конкурса. Шкулсем пӗр-пӗринпе ӑмӑртаҫҫӗ. Районти ҫамрӑк авторсем унта ҫырса тӑраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тата пирӗн кил хуҫи хӗрарӑмӗсем валли, кил хуҫи арӑмӗсем валли проектсем, кил-ҫурт, районти паллӑ ҫынсемпе пӗр рецептсем, тӗпел йӗркеленӗ рецептсем, паллӑ ҫынсем хӑйсен рецепчӗсемпе пайланаҫҫӗ ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне тата эпир вулакансем хушшинче конкурссем йӗркелетпӗр. Вӗсене ӗнтӗ пирӗнпе ҫыхӑнуна татан татӑлтӑр тесе, пирӗнпе яланах пулччӑр тесе, халь ӗнтӗ пирӗн ташлаттаракан такмак конкурс пырать. Мӗнле ҫурт, мӗнле урам ку, унта сӑнӳкерчӗксем вырнаҫтаратпӑр. Вулакансен хӑйсен урамне, хӑйӗн ҫуртне палласа илмелле сӑнӳкерчӗк тӑрӑх. Ҫак пӗтӗм мелсем пирӗн тиража сыхласа хӑварма, ӳстерме пулӑшаҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп эп. Тата ҫак проектсемсӗр пуҫне унта питӗ нумай, пурне те каласа та пӗтерейместӗм пуль. Апла пулсан сирӗн вулакансем кашниех хӑйне валли мӗн те пулин кӑсӑкли тупса вулама пултарать. Пултараҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп. Шанатӑп ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне эпир тата лотерея ирттеретпӗр. 4 ҫул йӗркелесе пыратпӑр эпир ҫак лотерейӑна. Эпир ҫак 4 ҫул хушшинче питӗ пысӑк хаклӑ парнесем спонсорсем тивӗҫтернипе пӗр машина вутӑ выляттартӑмӑр. Ял ӗҫченӗшӗн вӑл, паллах, ӗнтӗ питӗ пысӑк парне. Питӗ хавхалантарчӗҫ. Пӗр кинеми каларӗ, ҫӗнсе илекенни. Халь ӗнтӗ тет ӗмӗр тӑршшӗпе мунча кӗрсе пурӑнмалӑх ҫитрӗ мана терӗ. Пире те хавхалантарать ӗҫлеме малалла. Ҫак проект пирки эпир федераци журналне, журналистика и медиарынок журнал ҫавӑн пек журналистсен, ҫавӑнта ҫырса пӗлтертӗмӗр. Пирӗн опыт пирки ытти регионсем те, пирӗн опытпа ытти регионсем те паллашӗҫ пуль тесе шутлатпӑр. Унсӑр пуҫне эпир тата телевизор, велосипед, халӗ нумай пулмасть 100 килограмм таякан сысна выляттартӑмӑр. Вот тӗлӗнмелле, Татьяна, эсир эпир ӑна мӗнле майпа йӗркелетпӗр? Редакци умӗнче тулта чӑваш эстрада юрӑҫисене йыхравласа вӗсем ертсе пыраҫҫӗ ҫак лотерейӑна. Халӑхӗ пуҫтарӑнса питӗ нумай халӑх пуҫтарӑнчӗ. Пурте пӗри Вӑл вара квитанцисемпе выляттарать. Квитанци, ҫырӑнтарнӑ квитанцисемпе. Ҫулталӑкра пӗрре пулать вӑл е темиҫе хутчен? Ҫур ҫулта пӗрре. Вара питӗ эпир хамӑр та хавхалантӑмӑр. Ман Шупашкар районӗн ҫыннисене тав сӑмахӗ калас килет. Сивве пӑхмасӑрах мӗн чуль пуҫтарӑнчӗ. Ҫак майсем пулӑшаҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп эп, сыхласа хӑварма. Эп пӗлнӗ тӑрӑх, Тӑван Ен хаҫат Раҫҫейре наци чӗлхисемпе тухса тӑракан паллӑ массӑллӑ информацисен шутне кӗрет. Ытти район хаҫачӗсенчен мӗнпе уйрӑлса тӑратӑр эсир? Сирӗн хаҫат. Ман шутпа, республикӑра тухса тӑракан мӗнпур район хаҫачӗн хӑйне евӗрлӗхӗ пур. Эпир темпе тем уйрӑлса тӑнине пӗлместӗп кӑна, вулакансем калама пултараҫҫӗ пуль. Эпир пурте район хаҫатӗнче ӗҫлекенсем халӑхшӑн тӑрӑшатпӑр, вӗсен ыйтӑвӗсене татса пама тӑрӑшатпӑр хаҫат урлӑ. Штатра тӑман корреспондентсем пирки мӗн калама пултаратӑр? Нумайӑн вӗсем сирӗн? Штатра тӑман корреспондентсем, вӗсен йышӗ яланах улшӑнса тӑрать. Вӗсем пирӗн пулӑшуҫӑсем, пӗрремӗш пулӑшуҫӑсем. Хӑвӑрах пӗлетӗр, Шупашкар районӗ вӑл ытти районсенчен уйрӑлса тӑрать. Вӑл пысӑкрах темелле. Пирӗн 172 ял Шупашкар районӗнче. Штат маларах асӑнтӑм ӗнтӗ, штатра вара пирӗн ытти районсенчи пекех 12 журналист тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа пур ҫӗре те ҫитме йывӑртарах. Ҫавӑнта вара пире как ялкорсем пулӑшса тӑраҫҫӗ. Вӗсем халь хӑнӑхса ҫитрӗҫ ӗнтӗ, хӑйсен электрон почтипе ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Сӑнӳкерчӗксене, материалсене хӑйсемех пичетлесе компьютерпа яра-яра параҫҫӗ. Ватӑраххисене, кӑш аслӑрах ҫулхисене йывӑртарах ӗнтӗ. Ун чухне вара вӗсем ҫырупа ярса параҫҫӗ е кӗртсе параҫҫӗ. 80-ран иртсен те пурпӗрех пирӗн пата килсе ҫӳреҫҫӗ. Татьяна Геннадьевна, кӑҫал Тӑван Ен хаҫат 85 ҫул тултарать. Ҫак уяв ячӗпе эпӗ сире саламлатӑп. Хаҫат вулакансене мӗнле ҫӗнӗлӗхсемпе савӑнтарма тӗллев лартнӑ? Мӗнле ҫӗнӗлӗхсем ӗнтӗ? Чӑнах та, кӑҫал утӑ уйӑхӗн 27-мӗшӗнче Тӑван Ен хаҫат 85 ҫул тултарать. 1932 ҫултан вӑл тӗрлӗ ятсемпе тухса тӑнӑ пирӗн. Ленинец та пулнӑ, нумайӑшӗ ҫав ятпа пӗлеҫҫӗ ӑна, Колхозник ҫулӗ, Колхозник хаҫачӗ. Эпир истори, район хаҫачӗн историне сыхласа хӑварас тесе музей кӗтесне йӗркелесшӗн редакцинче. Шанатӑп ҫак ӗҫе пурнӑҫласса. Ку тӗп тӗллев пирӗн. Унсӑр пуҫне вулакансене тата нумай проект кӗтет. Кун пирки вара... Пурне те уҫса памастпӑр ӗнтӗ. Уҫса памастпӑр, вуласа пӗлӗр Тӑван Ен хаҫатра. Юрать. Тавах сире, Татьяна Геннадьевна, пирӗн пата вӑхӑт тупса килнишӗн. Сире тавах, питӗ пысӑк тав. Аса илтеретӗп, пирӗнпе паян Шупашкар районӗн Тӑван Ен хаҫатӑн тӗп редакторӗ Татьяна Вашуркина пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.